Alléluia. Et tous les frères et sœurs et puis les visiteurs, soyez bénis au nom de Jésus. É mwen ka kité plas-la ba zòt. Alléluia. Pou tann on mésaj ki ka sòti di Bondyé. Amen. Donk, mwen kay priyé pou nou prézanté sèvitè-a. Mété nou doubout pou nou prézanté pastè Jean bon maten-an avèk la parole de Dieu. Pè étènèl, mèsi pou pawòl ou. Mèsi pou sèvitè ou, ou mandaté pou palé de les oracles de Dieu. Senyè, tou sa ou ni pou di nou an konstitisyon-an, pèmèt koté nou antankè ich ou, antankè anbasadè dè Kris, nou risivwè sa ou ni pou palé ban nou, é nou aji silon sa ki ékri an konstitisyon-la. Pè, kité tou sa ki kay di, nou séré'y an tjè nou, é koté nou pa kay péché kont ou. Mé Papa, béni nou, fòtifyé nou, ankourajé nou. Kité Lèspri ou anlè sèvitè ou, ba'y on lang déliyant, ba'y on tjè pou risivwè, on tjè sansib pou risivwè pawòl ou, Pè, é pawtajé'y kon i risivwè'y. Pè, nou té louwé'w é nou té adoré'w pour ta grâce et pour ta bonté. Que ton esprit, Seigneur, soit sur ton serviteur. Que ton onction, Seigneur, ce matin, soit sur ton serviteur. Et quand il parle, Seigneur, je prie, Seigneur mon Dieu, que tu agis et tu confirmes ta parole par des miracles et des prodiges. Nous te bénissons, nous te louons, Seigneur, pour ton serviteur. Père, que ton nom seul soit glorifié en travers de lui. Et Seigneur, que tous les peuples, Seigneur, soient bénis en ce matin. Père, nous lions toutes les puissances des ténèbres et les pouvoirs de Satan. Seigneur, qui peut faire obstacle contre cette parole, nous les lions au nom de Jésus. Et Seigneur mon Dieu, que ta parole, Seigneur, soit efficace en ce matin et nous bénis au nom de Jésus-Christ de Nazareth, nous te prions. Amen. Alléluia. Sois béni, pasteur Jean. Merci. Mèsi. Donk, zòt pé asiz. Bon. Ében, man ka di tout moun bonjou. Épi, lè nou ka jwenn, man pa sav si zòt ka wè sa konsa, ou ka wè konsidéré sa an bagay éti ki ka mantjé. Mé lè nou jwenn, man toujou di konsa, ni dé bagay ki ka fèt nou pa ka wè. Nou pa ka wè, érèzman nou pa ka wè sa ki ka fèt la kanmenm. Paskè nou té kay two kontan. Mé ni dé bagay ki ka fèt é ke nou té kay anvi wè. Mé Bondyé ka wè sa ki ka fèt lè nou ka jwenn. Menm mannyè, lè sé disip-la vini, yo di Jézi konsa, les démons nous sont soumis en ton nom. Jézi di yo konsa, i ka wè Satan ka tonbé épi an vitès. Bondyé ka wè sa nou pa ka wè. É si nou pa ka wè'y, sé pa pou nou, sé pou Bondyé pé wè ki mannyè nou ka fè, ki mannyè nou ka viv. Pou asou an bon mannyè, pa gadé sa ki ka fèt an lavi-a. I plen pwoblèm, i plen traka. Éséyé wè sa diféraman. Lavi sé an bèl bagay. Lavi sé an bèl bagay. Si zòt pa ka sa di, mé lavi sé an bèl bagay. Lè ou wè ou ka lévé lé bon maten, ou mété prèmyé pyé-a atè, man pa sav si sé gòch-la, si sé dwèt-la. Lè ou gadé, ou wè, ou ka wè lorizon, ou ka di lavi sé an bèl bagay. Lavi-a i pwoblématik, mé annou wè sa ki bon adan'y. Annou pran'y épi annou viv li. Annou pa tyenn kont di tout déga ki ni, nou pa endiféran, mé nou kay plito chèché sa ki ka fè nou di byen. Sa ki ka fè émosyon nou di byen. Sa ki ka fè santé nou di byen. Lè ou gadé, adan sitiyasyon ou té yé, ou pa sav ki mannyè ou té kay sòti, épi ou wè andidan an klendèy, Bondyé anni fè'w sòti adan'y, lè ou ka viré ritravèsé sa, i ka fè émosyon'w di byen. I ka anrichi émosion'w. I ka fòtifié'w, i ka ba'w anpil kouraj. Lè ou an koté, ou pétèt tousèl, mé lè ou ka chonjé kè sé frè'w la épi sé sè'w la ka priyé ba'w, ou ka santi'w kontan. I ni an bagay ka fèt. Lè Pyè té lajòl, Bondié pa mété lavi pèsonn an danjé, i vréyé sé zanj-lan. É pandan légliz ka prédié, légliz sé prédié yo ka prédié, yo pa sav ayen, yo pa ka wè ayen ka pasé, épi ni an zanj, pandan yo ka prédié, ni an zanj ki ka travay an laprizon. Mé frè épi sè, mwen ka di zòt an bagay. Nou prédié, zòt ja mandé Bondié anlo bagay. Zòt ja mandé Bondié anlo bagay. Kon mwen toujou di, lapriyè sé pa an fo zen, i pa ka fonn. Mé rété kwè, rété kwè kè zòt prédié, i ni an zanj ki ka travay. Zòt pa ka wè'y, i ka travay an koté, i ka travay, i ka fè an travay zòt pa ka wè. Nou kontan sav kè sé konsa nou ka rivé konprann sa. É sa ka fè nou di byen, sa ka fòtifié nou, lè nou ka sav, nou ka prédié, nou pa ka wè, mé zanj ka travay. Lézanj ka travay, sé an bèl bagay. Ou priyé ba ti manmay-la, ou pa ka wè ayen, okontrè, ou ka wè pli ou priyé, pli sitiasion'w pa ka chanjé, non, ou pa sav ayen, sé zanj-lan ka travay. Lèspri Bondié ka travay. Sé la nou ni konfians adan sa nou pa ka wè, sé la ki lafwa nou yé. Menm si sitiasion pa konsa, sur le plan financier, sé vré, bagay-la an ti manniè, mé nou prédié Bondié, épi ou ka atann épi an sèten pè, an sèten sérénité, sé zanj-lan ka travay. Lézanj ka travay. Lè Pyè gadé, Pyè lajòl, Pyè gadé, i pa menm sav sa ki ka rivé'y, i wè an lapòt ka ouvè, i pa ka wè pèsonn. Lapriyè ka maché, la, pandan yo ka priyé, priyè-a ka travay. Lè i gadé, chenn-lan tonbé an pié'y. Lè i vwè an lòt lapòt ouvè, lè i vwè an lòt lapòt ouvè, i pa ka wè pèsonn, mé i ka sòti adan lapòt-la, i ouvè, i pa bizwen wè pèsonn. Frè épi sè, annou, an tèt nou, annou pa minimizé Bondié, annou pa diminié'y. I gran, i pwisan. I gran. Sa ka dépan ki manniè nou ka wè. Si nou ni zié nou, nou ka wè toupré, mé si nou ni an jimèl, nou ka wè dé fwa pi lwen. Annou aprann wè dé fwa pi lwen ki sa nou ka toujou wè. Aprann wè dé fwa pi lwen. Aprann èspéré ankò plis ki nou té ka èspéré. Lè lanmè mové, sa vé pa di kè lè lanmè mové, sa vé pa di kanno-a kay antré an lanmè-a. Non, sé pa konsa. La, nou ka andan lafwa, nou adan ti konfians. Épi nou trankil, nou sèren, nou pa ajité, nou ka atann paskè Bondié ka travay. Bondié ka fè an travay nou pa ka wè. Tout lapriyè, i ni anlo moun nou ka priyé ba yo pou Bondié édé yo, nou pa sav ayen. Mé lè yo rivé an koté, Bondié ka pòté yo sékou san nou sav. É man aprann an bagay, lè ou wè nou ka prédié pou Bondié géri nou, mé annou osi prédié ba tout lézòt ki kon nou. Paskè lapriyè-tala, si nou ka fè'y sèlman pou kò nou, i sé pé kè i ka an ti manniè égoyis. Alò, lè nou ka priyé ba kò nou, mé nou ka priyé osi pou Bondié géri lézòt. Èskè nou ka wè? Nou pa bizwen wè yo, mé Bondié dwèt ka géri yo san nou wè. Nou pa konnèt yo, nou pa kay janmen konnèt yo, mé Bondié ka travay. Alò, mété sa an tèt nou, lapriyè, sé pa an fo zen, i pa ka fonn. I ka rété pandan, jiskatan Bondié fè tout travay-la, jiskatan Bondié fè tout travay-la, i fini an, épi rézilta-a ka la. Nou kay li an Les Actes des Apôtres, an pasaj andidan liv Actes des Apôtres, chapit 3, sé gérizon an nonm ki ka bwété. Alò, sé toujou, sé Pyè épi Jan ki ka twouvé kò yo douvan sitiasion-tala. Chapit 3, ki dan Les Actes des Apôtres, i ka di nou an vèsé prèmié a, Pyè épi Jan té ka monté ansanm an tanp a lè lapriyè. Sé té 9èm è. Épi té ni an nonm ki té ka bwété dépi lè i tou piti, dépi lè i né. Yo té ka plasé'y toulé jou an lapòt tanp-lan, pa pou i té djéri, mé sé pou i té mandé an ti lamonné. Épi, lè gadé nonm-lan, i gadé, i wè Pyè épi Jan ka vini, i wè yo té kay antré, alò, i ka mandé yo lajan, an ti lajan, ka di lemòn. É Pyè épi Jan, lè yo gadé, yo fiksé zyé yo anlè'y. É i di konsa, gadé nou. É i ka gadé yo atantivman. Mé i ka gadé yo pou atann yo ba'y an ti lanmonné. Alò, Pyè ka di, mwen pa ni lajan, mwen pa ni lò. Mé mwen ni an bagay, mwen kay ba'w li. Mwen kay ba'w li, o non Jézi Nazarèt, lévé épi maché. I pran'y pa lanmen dwèt épi i édé'y lévé. Épi, an menm balan-an, ében, pyé'y épi chivi'y i vini fèm. Épi, nonm-lan, dan so, i doubout, épi i mété kò'y ka maché. É lè i vini, i mété kò'y ka maché, i sa maché atjèlman pou i rantré an tanp-lan. I ka maché, i ka soté, i ka louwé Bondyé. Ka fè twa bagay i pa té sa fè. É tout moun ki ka gadé, yo wè sé té li ki té asiz an lapòt-la, té ka mandé lajan, lomòn, épi yo twouvé kò yo andidan an étonnman, yo étonné. Misyé té asiz, atjèlman misyé ka chanté, misyé ka soté. Alò, i té tèlman kontan kè i pa té ka kité Pyè épi Jan, i pa té ka ladjé yo pas i té kontan. Mwen ka konprann, nou ka konprann sitiyasyon-an. Pyè épi Jan, sé té dé boug ki té senp, dé disip. Sé pa dé boug ki té ni gran zafè, gran balan, yo té senp. Yo té senp, é yo ka twouvé kò yo adan sitiyasyon, Pyè épi Jan ka monté. Yo pa ka désann, yo ka monté. Yo ka monté. Mé Pyè épi Jan, toujou, linité, ou ka jwenn li toupatou an Bib-la. É nou pa kay sa pa répété sa. Pyè épi Jan ka monté ansanm, yo ka monté pou yo prédyé. É pandan yo ka monté pou yo prédyé, pwogram-lan yo mété anlè pyé a, pwogram-tala kay chanjé. I kay ni an varyasyon adan'y. I kay ni an sipriz adan'y. É Pyè épi Jan, épi an sèten obéyisans, imilité, senplisité, andidan tjè yo, yo ka admèt kè sa yo té pwogramé a kay chanjé. A, mé frè épi sè, si moun té pé konprann ki mannyè Bondyé lé nou yé, dé moun ki fleksib, dé moun ki senp, dé moun ki pa ni gran zafè, mé dé moun ki ni konfyans an Bondyé. I ka admèt Bondyé ka déranjé plan nou. Nou ka admèt kè Bondyé, nou ja di sa, mé Bondyé ka di nou sé konsa ou kay fè sa. É ou sav, kon Labib ka di, sé sa yo ka kriyé an moun silon tjè Bondyé. Silon tjè Bondyé, Bondyé a nenpòt ki lè, i pé chanjé pwogram li. A nenpòt ki lè, i ka kité Bondyé chanjé an bagay i té ja préparé. Bondyé té ké anvi kè nou, i sé nou sé dé ich, mé i té ké anvi tèlman kè nou dosil. Nou dosil pou i ba nou plis bénédiksyon, pou i ba nou plis gras, pou i pé itilizé nou kon i té ké anvi itilizé nou. Sé sa Pyè épi Jan, yo ka monté, yo toulédé ka monté ansanm. É ant Pyè épi Jan, i pa ni pyès rivalité, pa ni pyès konkirans. Yo ka monté ansanm, sé ansanm yo ka monté. A, si nou té ka rivé konprann sa sa vé di ansanm. Nou pé diféran, mé nou pé toujou konnèt sa vé di ansanm. Bondyé, la Trinité ansanm. I pa ni konpétisyon ant le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Sé an Trinité, sé an Trinité. Ou pa sa rivé séparé an Trinité. Yo ka di adan kalkil mantal la, deux un font trois, mé isi, yonn épi yonn, yonn épi yonn ka fè twa. Kouman ou sa konprann sa? Ében, sé konsa Bondyé lé nou vini, a tèl pwen pèsonn pa sa rivé rikonnèt nou, paskè nou yonn, nou yonn, é i lé nou yonn. I prédyé pou nou vini yonn. Andidan fanmi, a lè aktyèl, nou oblijé pran vwa-tala, chèché pou èt solidè, chèché pou èt yonn. Si nou pa sa fè sa la, nou kay pran fen. Sé paskè lasosyété pé pa fè ayen ba nou. Lasosyété sé dèyè vaksen yo ka kouri. Mé nou, fòk nou sav kisa nou lé. Yo ka chèché bagay-la, yo ka chèché bagay-la, mé nou, pandan yo ka chèché'y, nou ni dé pwoblèm pou nou réglé. Nou ka aprann èt ansanm. Nou ka aprann èt viv ansanm. Nou ka aprann yonn konprann lòt ansanm. É nou ka travay ba Bondyé ansanm. Nou ka priyé ba Bondyé ansanm. Nou ka édé lézòt ansanm. Nou ka patajé, kon zòt di, ansanm. É sé sa, Pyè épi Jan, yo ka monté. Yo ka monté a an lòt nivo. Yo ka rivé a an lòt dégré. Yo pa ka rété o menm stad-la, mé yo ka pito monté, yo ka yenki monté. É paskè yo ka monté, yo ka rivé jwenn dé pwoblèm Bondyé lé yo rézoud. É lè yo rivé la, yo ka jwenn an boug ki, dépi lè i né, dépi lè i né, yo poko té ka mété'y la lè i té ti bébé, mé lè i koumansé pran laj, yo vini té ka mété'y la. Sé an kay-la i té yé lè i té ti bébé. Mé lè i koumansé pran laj, sa ka vé di ke ofèt, si i la, sé ke yo ladjé'y. Yo ladjé'y. I anlè pwa kont kò'y, yo ladjé'y, épi yo ka mennen'y la. Yo pa ka mennen'y pou i djéri, yo ka mennen'y pou i mandé an ti lajan. Ès ou wè mannyè sitiyasyon-an? Mentnan, kèsyon nou té kay pozé kò nou. Kisa nou risivrè di Bondyé? Kisa nou ni? É kisa nou ni pou ba? É si nou ni an bagay pou ba, la nou pran'y? Pyè ka di, mwen pa ni lajan, mwen pa ni lò. Si nou lé mété adan an réyalité kon nou yé la, mi dé pastè ki kay préché, yo pa ni lajan, yo pa ni ayen. La yo ka alé, yo pa ni lajan. Èskè nou ka wè? Yo ka alé adan légliz prédyé, mé yo pa ni lajan. Èskè nou ka rivé konprann? Adan légliz yo ka alé, mé yo pa ni lajan. Mé yo ni sa ki fo. Ou pé pa ni sa, mé ou ni lésansyèl pou ou ba. Kisa mwen lé montré? Pyè épi Jan pa té diféran. Nou ka palé di légliz, mé kan nou ka palé di légliz, légliz sé nou. Frè épi sè, Bondyé té kay anvi itilizé nou tout isi-a, dépi yonn, dépi lòt. Mé sé pa andidan légliz-la, fo pa ou ni objèktif-tala andidan légliz-la. Bondyé té kay anvi itilizé nou tout la, yonn épi lòt. Poutji? Paskè i ni dé bizwen. I ni anpil, sa tèlman ki ni bizwen. Non pa sèlman bizwen finansyé, mé ni dé moun ki bizwen ou rimonté moral yo, paskè yo pa sav ki koté yo yé. Ni moun ki adan an gran détrès. Ni moun ki ka déprimé. Ni moun ki pa sav kisa ki ka rivé yo a. É ni menm moun ki ka travay adan lé milyé ospitalyé, ki ka twouvé kò yo pèdi. I ni an frè, épi tout imilité, i ka travay adan le milieu hospitalier. Man ka aplé'y tout lè pou rékonfòté'y. Paskè i ka wè dé bagay éti ki prèské ka rann li fou. É i oblijé travay, sé la i ka travay, fo pa i kouri, fo pa i pati. Man ka fè kon man pé, man ka aplé'y souvan, nou ka kozé, nou ka palé, délè man ka fè'y ri, pi éséyé oubliyé sèten bagay. Mé i ka wè dé sitiyasyon kè i menm lan, épi i ka santi i dépasé. Donk, Bondyé ka itilizé mwen an mannyè kouté'y pou kouté'y, man pa bizwen kouté'y sèlman. Sa ka fè'y di byen. Sé aktyèlman, kon nou ka viv la, moun bizwen sa yo ka kriyé rékonfò. Moun bizwen sa yo ka kriyé konsolasyon. Moun bizwen sa yo ka kriyé konpréyansyon. Moun bizwen sa yo ka kriyé ékout. Pran tan, kouté, kouté'y palé. É sé sa, Pyè épi Jan, yo défèt mannyè wè yo, yo défèt pwogram-lan, yo pa ka monté lapriyè ankò, yo sav yo kay antré toutalè an tanp-lan, mé nou ké wè ki mannyè yo ka antré. Mé aktyèlman, yo ka monté lapriyè, mé avan lapriyè-a, yo twouvé an sitiyasyon ki la ka atann yo. Frè épi sè, Bondyé ka mété anlo moun anlè chimen nou ki bizwen rékonfò, ki bizwen konsolasyon. Défwa nou pa ka disèné. Ni anlo moun ki bizwen, ou pa sav, yo adan sitiyasyon-la, sé prèské pou yo pa di'w konsa, mwen kwè mwen kay fini épi sa. Mé ou pa sav, Bondyé gran, nou chanté'y. Bondyé toujou ka mété an moun anlè chimen nou ki bizwen an konsolasyon. Bondyé toujou ka mété anlè chimen nou an moun ki bizwen an rékonfò. Bondyé toujou ka mété anlè chimen nou, kèlkèswa koté-a i yé a, i ka itilizé nou. É sa nou té ké anvi di, kité Bondyé itilizé nou. Kité Bondyé sèvi di nou. Annou kité Bondyé fè sa i lé épi sa i ba nou an. Annou kité Bondyé pran nou épi fè travay-la épi nou, paskè Bondyé bizwen. Fo pa nou gadé mannyè nou ka palé. Fo pa nou gadé nivo nou. Sa pa ni sans. Nou pa sav ki lékòl Pyè épi Jan té fè. Antouka, yo ka monté, épi lè yo gadé, sé moun-lan ki té ka antré an tanp-lan, sé yo menm ki té ka plasé boug-la ki té ka brété a douvan tanp-lan. Yo ka pran'y, yo ka plasé'y, yo ka pòté'y, yo ka ladjé'y la douvan tanp-lan, épi yo ka antré, li ka asi'y douvan tanp-lan. Mé kisa nou pé konprann pa la? Lè nou mennen an moun o Senyè, lè nou édé an moun konprann, mé poutji nou ka édé'y konprann? Poutji nou ka édé'y? Èskè nou ka édé'y pou senpleman pou i sové lapo'y dan le syèl, létènité, ou èskè nou ka édé'y pou vrèman Bondyé fè an bon travay an tout lavi'y? Ou ni an mannyè wè lé choz. Lè nou ka édé an moun, nou ka palé an moun di Bondyé. Nou pa ka édé'y sèlman pou i konvèti. Nou ka édé'y pou tout lavi'y, Bondyé fè an bagay an tout lavi'y. Nou pa ka édé'y sèlman pou Bondyé djéri'y, mé nou ka édé'y pou Bondyé pran tout lavi'y épi kay édé'y, kay fè an moun épi'y. Sa kay pli lwen ki la. I kay pli lwen ki sa nou ka wè a. Le salut, sé pa an bagay ou ka sové lapo'w. I ni tout an kontèks de bénédiksyon, de gérizon, de pè, de sérénité, de rèstorasyon. Le salut, sé an bagay ki konplè. I ni tou sa Bondyé mété adan'y. I ka pran'y, i ka mété'y douvan. Ében nou, nou ka aprann pa mété moun douvan lapòt èspwa, douvan lapòt èspérans, san ki pa ni ayen ki ka fèt. Mé nou ka aprann ba yo an bagay ki konkrè, an bagay ki vré, an bagay ki pwofon, an bagay ki réyèl. Mé lè nou ba yo yenki èspwa, épi yo pa ka wè ayen, ében, sé menm mannyè nou konsidéré nou té mété yo douvan tanp-lan, asiz ka mandé lomòn. Yo asiz, yo ka sipliyé Bondyé, mé nou pa montré yo chimen-an pou yo konprann ki mannyè Bondyé kay fè pou tiré yo konsa. Ou rankontré dé lè ou ka wè dé gran afich. Yo ka di konsa, ni gérizon divin. Mé sé pa plis sa sé moun-lan bizwen. Yo bizwen rankontré Bondyé ki ka géri pou yo pé géri. Mé si sé vè gérizon ou ka mennen, é Bondyé alò? Ou mété an tèt li ké délivré, i ka vini pou i délivré, mé lè i vini, i pa délivré, i pa rankontré Bondyé, i ka viré pati épi bagay li. Donk, ou mété'y pou i mandé lomòn, sé lomòn i ka mandé, i pa mandé gérizon, i pa mandé an bagay ki ka bay vré bizwen-an, i pa ni. É yo mété boug-la la, ében li, kisa i ka fè? I a dispozisyon yo, i pé pa fè diféran, i dépandan di yo. Nou pé pa mété moun ka èt dépandan di gérizon, non, dépandan di Bondyé ki ka géri, sé an lòt bagay. Sé diféran. Mé lè man di konsa, vini, Bondyé kay géri-w. I ka vini, sé dèyè gérizon i vini, i pa vini dèyè Bondyé, i vini dèyè gérizon, paskè sa man di. Mé lè i gadé, i pa ni, i kay viré vini, donk i ka mandé lomòn tout lè, i ka atann, i ka atann. Mé si man té palé, ki mannyè Bondyé ka fè pou géri-w, la i té ké wè Bondyé, épi gérizon-an ka suiv Bondyé. Èskè ni an mannyè pou èspliké lé choz? É man di Bondyé ka béni-w, lè ou vini Bondyé kay ba-w manjé. Mé non, sé poko konsa. Bondyé kay ba-w manjé, mé sé pa manjé-a ou ka fiksé, ou ka fiksé Bondyé ki ka ba manjé, i diféran. Mé fò i montré ki mannyè i ka fè, ki mannyè pou i fè. Ében, Pyè épi Jan, kisa yo ka fè? Ében, Pyè épi Jan, yo pa fè menm mannyè-a, yo ni an lòt atitid. Adan, nou pé pa jijé yo, yo té ka chayé'y mété bò tanp-lan, yo ka dépozé'y la, konpè yo ka rété la, épi tout moun ki ka rantré ka ba yo an ti pyès. Mé sé moun-lan ki ka rantré an tanp-lan, yo pa ka ba'y sa i té bizwen an. Mé frè épi sè, nou ka viré vini a nou menm, san kondané pèsonn. Èskè nou, dépi jou nou konvèti, dépi jou nou konnèt Bondyé, nou ja chèminé épi, nou ja maché épi Bondyé pandan lontan, nou ja wè bagay, nou ja wè mirak, nou ja wè défèt, nou ja wè bagay, nou sòti adan dé éprèv, Bondyé tiré nou. Mé jistèman, lè nou sòti tout la, adan tout sé difikilté-tala, Bondyé béni nou, Bondyé fè nou di byen, mé kisa nou ni pou ba? Kisa nou ni pou ba? Pyè ka di, mé sé vré, i ka di konsa, lè i gadé, i ka gadé, sa té tibwen tris. I ka gadé, i ka atann, i ka gadé si Pyè épi Jan pé ba'y an ti lanmonné. Paskè sé konsa yo mété'y. É menm adan lavi-a, ou ka wè moun ka chèché toupatou. Kisa yo ka chèché? Yo ka chèché le bien-être. Yo ka chèché la satisfaction. Mé yo pa mété yo ka konprann, fòk ou chèché Bondyé pou pé ni. É sé konsa, mé Pyè épi Jan ka di, ében, yo ka gadé boug-la, yo ka gadé, lè yo ka gadé, yo ka wè sé an boug ki bizwen an bagay. I bizwen an bien-être, i bizwen an gérizon. Sé pa lajan i bizwen, i bizwen an lòt ki plis ki lajan. Mé kòm sé lajan yo toujou ba'y, i ka abityé, abityé la, épi le bò tanp-lan. Sé la i abityé, sé la i té ka asiz. Mentnan, Pyè épi Jan kay kité Bondyé travay an lavi yo, épi konpasyon épi amou, é kay kité Bondyé sèvi di yo. Yo kay kité Bondyé pran yo an lanmen. Épi kisa ki kay fèt? I kay di konsa, gadé nou. Mé lè Pyè é Jan di konsa, Pyè é Jan gadé nou, i pa di gadé yo pou yo gadé yo. I pa di gadé nou pou nou viré mété'w menm koté yo té ka mété'w la. Alò, adan règa-tala, sé an lòt règa di sa sé lézòt-la té ka fè a. Paskè sé lézòt-la pa té ka menm di gadé nou, yo ka anni pran, yo ka anni ladjé'y la blo. Yo pa té ka di gadé nou, mé nou ja abityé wè'w. Yo ka anni ladjé'y la, épi yo ka antré an tanp-lan. É yo ka ba'y an ti lanmonné, mé lè yo sòti, i toujou menm koté-a, yo ka sòti, yo ka alé vini bò'y, épi i toujou menm koté-a. Frè épi sè, Bondié mété dé pawòl dè rékonfò andidan nou. Kisa nou ka fè épi'y? Bondié mété dé pawòl dè konsolasyon andidan nou. Kisa nou ka fè épi'y? Bondié mété ba nou an zòrèy ki sa kouté lè moun ka plen pwoblèm. Kisa nou ka fè épi'y? Bondié mété an sitiyasyon dan nou, Bondié ba nou dé pawòl dè sajès. Pa di nou Bondié pa ba nou, kisa nou ka fè épi'y? Sé pa lakonvèsyon Bondié ba nou sèlman, Bondié ba nou sé bagay, Bondié chanjé nou pou nou viré ba lézòt. Kisa nou ka fè épi'y? Alò, Pyè ka di konsa, mé lè i di konsa, gadé nou, i ka atann risivwè lomòn. Mé Pyè, i ké désivwè'y, non pa paskè pa méchaman, mé sé paskè i pa ni. Érèzman, Pyè pa té ni sa yo té ka ba'y la, paskè i pa té ké sòti la. Ou sav, ni dé bagay nou ka ba dé moun. Sa nou ka ba'y la, sé pa sa Bondié lé nou ba'y. Bondié lé nou ba'y an lòt bagay. An bagay ki dirab. É i ka di, épi, regarde-nous attentivement. Pa mantjé an sigonn. Mé lè Pyè ka di, gadé nou, nou pa ni lajan, nou pa ni lò. Mé a kwa bon ou di an moun gadé'w pou pa di ou pa ni ayen? Ében, kisa Pyè lé fè? Pyè lé mennen'y pran konsyans. Pyè lé révéyé'y, lévé'y. Pyè lé ouvè lèspri'y. Pyè lé fè'y konprann sa sé an lòt afè. Sa sé an lòt istwa. Gadé nou, nou san ayen, mé gadé nou kanmenm. Mé gadé nou. Paskè lè ou ké gadé nou, nou ké ni an bagay ou pa sav. Bondié mété an tjè nou an bagay ou pa konnèt. Lézòt-la, i pa té ka gadé yo, paskè i ja sav sa yo té ja ni. Sé ti lanmonné, mé la sa sé an lòt. É lè Pyè gadé'y, mwen pa ni lajan, mwen pa ni lò, mé mwen ni an bagay. Aktyèlman, i ka mennen'y a pran konsyans. Lè i gadé, i ka di, mé i pa di, i di mwen i pa ni lajan, i pa ni lò, mé kisa i ni an? Aktyèlman la, i ka ouvè zyé'y. I ka ouvè zyé'y, mwen ni an bagay. É dòt ka réfléchi, kisa i ni an, kisa i ni an? Dépi jou mwen asiz isi-a, sé ti lanmonné mwen yo ka ba mwen, ou pa ni lò, ou pa ni lajan, ou ka di mwen ou ni an bagay. Mé lè i gadé, i gadé byen, Pyè ka di konsa, je n'ai ni, gadé byen sajès-la, gadé byen imilité-a, gadé byen rèspé Pyè ni pou Jan. Pyè pa di konsa, nous avons. Pyè di mwen, i pa ka jijé Jan, i pa sav sa Jan ni, i pa sav sa Bondié ba Jan. Si sa Bondié mété an tjè Jan, i pli fò pasé ta'y la, i ka rèspèkté sa, i ka di mwen, nou pa ni, mé mwen, mwen sav mwen ni. I pa sav kisa Jan ni, i pa ka di sa Jan ni. Mé frè épi sè, nou pa sav sa Bondié ka mété an tjè chak moun-lan. Lè Bondié lé itilizé nou. Délè ou an moun la, ou ka konprann i pa ka palé, mé Bondié mété an pawòl konésans andidan'y, ou pa menm sav sa Bondié mété andidan'y. Bondié mété an pawòl konsolasyon andidan'y, ou pa menm sav sa Bondié mété andidan'y. Ou ka wè'y la anlè kò'y la, mé sé pou sa la, Pyè, i pa ka souzèstimé Jan. Mé i pa ka di sa Jan ni, i ka di li sa i ni, i di ce que j'ai. I pa di sa, ce que nous avons, ce que j'ai. À partir de là, i pa sav kisa Jan ni. Mé gadé nou. Gadé nou. Lè ou wè nou ka wè sé moun-lan dan dé sitiyasyon, limyè-a nou ka pòté a, imaj-la nou ka véyikilé a, les sentiments qui étaient en Jésus-Christ, moun-lan ka rivé konprann ni an bagay diféran la. La, ni an lòt bagay la. Mwen ka wè an bagay, mwen ka wè, non, ni an lòt bagay. I ka gadé mwen, ni an lòt bagay. I sa pran tan palé, i sa pran tan kouté, bon, sé travay mwen bizwen, sé pa travay i ké ban mwen, mé i dwèt ni an pawòl dè rékonfò ban mwen, i plis ki té travay-la. I dwèt ni an pawòl dankourajman ban mwen, i plis ki sa mwen bizwen an. Paskè sé li ki ké pèmèt mwen alé vè bénédiksyon mwen bizwen an. Èskè nou ka wè, nou pa kay janmen sa ba sé moun-lan sa yo bizwen an, mé nou kay ba yo sa Bondyé mété andidan nou an pou yo. É sé poukwa fòk nou toujou disponib pou Bondyé mété an bagay an lavi nou, pou nou pé pouvwa ba yo sa yo bizwen an. Rékonfò-la, konsolasyon-an, règa-la, ékout-la, toujou disponib an lanmen Bondyé. É lè Pyè ka kouté sa, ében, lè Pyè di sa, i ka rann kò'y kont Pyè ni an bagay kanmenm, mé kisa i ni an? I ka chèché, i poko twouvé. I pa ka pansé a gérizon'y, paskè ni two lontan i konsa. I ja abityé konsa, i ja sav sé konsa i yé, pou'y sé konsa i ké rété, i pa ka pansé, menm pansé a sa. I ka pansé pétèt a an lòt bagay. É sa ou wè i pa té ka pansé a, sé sa ki kay rivé'y. Ében, tout sé moun-lan ki adan sé sitiyasyon difisil-la, Bondyé ka mété yo anlè chimen nou an, sa yo pa té kay pansé a, sé sa Bondyé ka mété ba nou anlè chimen yo. É sé solisyon-tala Bondyé ka mété an tjè nou pou nou pòté ba yo. Adan, sé san dout le salut, mé adan sé pétèt an rékonfò, adan sé pétèt an konsolasyon, adan pétèt sé diféran. É lè Pyè gadé sa, Pyè ka di'y, an non ki moun? I ka di'y, mwen ka ba'w li. I pa ka vann li ba'y, mwen ka ba'w li. Mwen ka ba'w li paskè i andidan mwen, sa man ni. Alò, kisa nou ni andidan nou, frè épi sè, pou nou ba lézòt? Sé pa sèlman lakonvèsyon, sé pa sèlman lévanjil. I ni dòt bagay Bondyé mété andidan nou pou nou ba. I ni dòt bagay Bondyé mété andidan nou. Ou ka pasé an koté, ou souriyan, ou pa menm sav sa, ou ka kontaminé tout moun ki la ki faché andidan an, paskè ou ni an sourir, mé ni an bagay dèyè sourir-la. Nou ka minimizé tout ti bagay, sé pa vré. Fo pa nou minimizé sa, sa ni an sans. Ou ka antré an koté, ou ka alé an koté, an moun ka di'w, wo, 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 ou ni an énèji anlè'w, en, i sav sa i ka santi, ou pa sav. Mé prézans ou, prézans ou, atmosfè-la, sé an mannyè, lè ou rivé la, ou pa ni lò, ou pa ni lajan, mé prézans ou pòté an mayi chanjé bagay-la. Tout moun, dépi misyé-tala rivé isi-a, isi-a ka chanjé. Mé sé an mirak ki la, ou ka konsidéré sa pa ni sans. Non, wi, sa ni an sans. I ni an sans pou Bondyé, i ni an sans pou moun-lan ki la. Kèlkèswa la ou rivé a, ou ka rivé adan biwo, kon sé moun-lan, yo toujou ni an ti mannyè, yo pa toujou an zasyèt yo lé bon maten. Mé lè ou rivé, ou tèlman sèren, ou ka chanjé an atmosfè san wè. Épi an ti mo janti, ou ka chanjé an sitiyasyon ki té kay déjénéré, ou pa wè sa. Ou pa ba yo sa yo té ka atann lan, mé ou ba yo lè nésésè, sa yo té bizwen an. Sé diféran. Sé poukwa nou, tout krétyen, fo pa nou konsidéré kè nou pa ni ayen. Non, fo pa nou konsidéré sa, fo pa nou wè sa konsa. Nou ni an bagay éti Bondyé mété, nou pa sav i la, mé i la. É lè sitiyasyon-an kay rivé, nou kay déklanché bagay-la, épi kay réponn a bizwen-an. Lè viris débatjé, i ni an misyé ki ka travay lopital. I té adan sitiyasyon pwoblématik. I té ka fè kò'y anpil sousi. Ében, Bondyé pèmèt mwen édé'y. Mwen di, mé atann, ou pa ka wè viris-la, koté i yé? Mwen di, i pa dèyè'w, i pa douvan'w, i pa anlè koté'w. Alò, ou pè, mé koté i yé? Mwen di, mé ou ka fè kò'w pè. Alò, pou mwen té byen édé'y, mwen di, ou sav la i yé an? I di mwen koté i yé. Mwen di, i kouché andidan an moun La Meynard. Épi, Ou pa wè'y, mé poutji ou konsa ? Non, kalmé kò'w, i pa la, sé pa la i yé. Paskè si i té la, ou pa té ké la. Alò, viv trankilman, mé mandé sèl koté, pa alé la i yé a. É wè, sé la i rivé konprann. Alò, donk, mwen pa té bizwen anpil pawòl, mé éséyé ridrésé lèspri. Éséyé ridrésé léta dèspri, mannyè i ka pansé. I pè, i pa dèyè'w, i pa douvan'w, i pa pyès koté, é on koté i yé. Alò, man di, lè man di la i yé, man di, mé pa alé la. La ou tou trankil. Èskè nou ka konprann ? Sé pétèt, sa ka sanm on ti bagay ki dérizwa. Mé i pòté'y an rékonfò. Paskè i pa té anvi alé travay ankò. I pòté'y an ankourajman, i pòté'y an konsolasyon, i rimonté moral li. Sé pa gran choz man fè, mé sa man di a, Bondyé fè an gran travay épi sa. Sé konsa Bondyé mété nou andidan nou. Épi, lè i gadé, épi i di, sa man ni an, frè épi sè, kisa ou ni ? Kisa Bondyé mété andidan'w ? Kisa Bondyé mété an lavi'w ? Kisa Bondyé ba'w ? Kisa Bondyé ba'w ou ni, ou pa ka sèvi'y, ou pa ka fè ayen épi i la ? Ou ka konprann ou pa ni ayen, sé ou an tèt ou sa ka pasé, mé ou plen bagay andidan'w. Dépi jou lè ou konvèti, Bondyé ka mété bagay andidan'w konsa. Dépi jou lè ou konvèti, Bondyé ka ba'w pawòl, ka ba'w konésans. Bondyé ka ba'w dépi lè ou konvèti. Lè ou pasé pa dé moman difisil, Bondyé fè'w sòti adan'y, ou pa té menm kwè ou té ké sòti adan'y, ében Bondyé ka mété èkspéryans andidan tjè'w. Ou pa ka wè sa. Ou pa ka wè. Sé ou, ou pa ka wè sa, mé i ka fèt. Ou pa té ni ayen, ou pa té ni travay. Wop, an moun vini pòté an ti léjim ba'w. Mé Bondyé, Bondyé ka mété bagay andidan'w. Ou ka aprann Bondyé sé pa an légliz-la i yé, sé ou ki légliz-la. É ou ka aprann chak jou, Bondyé ka vidé andidan'w. Lè ou ni 10 an, ou té pasé pa an kalté éprèv, sé sèkèy ki té ka atann ou. Mé lè ou wè sèkèy-la pa té la, ou rann kò'w kont Bondyé mété andidan'w, ou wè Bondyé fò, Bondyé pa té lè'w. Èskè ou ka wè ? Ében, lè ou jwenn an moun, ou sa di'y sa Bondyé mété andidan'w lan. Ou sa di an moun, lè ou san ayen, lè ou ni konfyans, Bondyé ka fè ti sa moun, an moun ka sòti, ti sòti ka pòté an lajan ba'w. Ou pa mandé pèsonn ayen, ou konn ti sòti ka pòté an lajan ba'w. Mé ou sa di sa, Bondyé mété bagay andidan'w, i mété anlo, mé nou ka konprann, Bondyé pa ka mété téyoloji andidan nou épi diplòm, i ka mété èspéryans lavi andidan nou. É sé épi sa nou ka édé lézòt. Sé épi sa nou ka édé moun, moun ki malad, moun ki ka soufè, moun ki an détrès. Sé épi sa nou ka édé yo. Bagay senp, senp, senp. Bondyé pa ni gran zafè. Mé nou, kòm nou ka wè anlo bagay gran grèk, nou ka konsidéré nou pa asé moun pou Bondyé fè sa. Sé nou ki ka pansé konsa. Pyè épi Jan, sé té ki moun ? Dé boug ki ka fè lapèch. Lè yo sòti lapèch, yo antré bò kay yo. Mé Pyè di konsa, man ni an bagay, en. Dépi jou yo ka mété'w asiz la, yo ka ba'w lomòn, mé man san lajan. Man san lajan, mé man ni an bagay kanmenm. Èskè ou ka wè ? Ou pa ni sa moun ka pansé ou té pou ni, mé ou ni sa Bondyé ka pansé ou té pou ni. Èskè nou ka wè mannyè bagay-la yé ? Ou pa ni sa lézòt ka pansé ou té pou ni. Si Adan ka pansé, a, ou pa ni an bèl kay, mé sé pa bèl kay Bondyé ba'w, mé Bondyé ba'w an pawòl ki pli fò ki an bèl kay. Mé kisa ou lé ? Ou pa ni, pétèt ou pa ni an chato, ou pa ka genyen anlo milyon, mé Bondyé ka ba'w 1 éwo toulé jou, épi sé ti éwo-tala ou ka miltipliyé, ou ka rivé sòti kò'w dafè. Ou ni sa pou'w di. Èskè yo ka montré nou vizyoné anlo gran bagay ? Sé Bondyé pa ni gran zafè, Bondyé sé lasenplisité, é Bondyé sé larichès. Mé tout bagay Bondyé gran, bagay Bondyé fò. Gadé sé boug-la ki an Bib-la, nan Lansyen Tèstaman. Sé mésyé té ni 12 000 pè dè bèf, 12 000 chamo. Nou pa ni sa, mé nou ni an bagay kanmenm. Èskè ou ka wè, lè ou wè an moun, i ki di'w konsa, i ka iché kò'y, lè ou vini palé épi'y, i ka di'w, a, mwen pa kay mwen ankò. Ében, mé ou di, ou ba'y an bagay éti ou té ni. I pa kay mò ankò, i pa anvi mò. Mé, ou sav, fok nou aprann, nou sé dé enstriman. Sé pa nou ki ka sèvi di Bondié, mé Bondié ka itilizé nou. Annou kité Bondié. Ou ka rivé lopital. Ében, ta ka di'w konsa, wè, ké i mò, man di'w, doktè di ké i mò. Bon, doktè ba diagnostik li, mé ou menm, kisa ou ka di? Kisa ou ni andidan ou? Lézot, sa sé pa lézot. Lézot, sé lomòn yo ka ba. Sé fo espwa, sé chay yo alé, mé ou, kisa ou ni pou di? Ou sé an krétien, ou sé an krétien, ou né de nouveau, ou konvèti, ou konnet Bondié, kisa ou ni andidan'w pou ba? Kisa ou ni pou ba? Mwen ka dakò lè moun pa ni ayen pou ba. Yo ka ba sa yo pé, yo ka ba sa yo pé pa, yo ka ba sa yo pa anvi ba, mé si ou, sa ou ni pou ba? Kisa nou ni pou ba nou? Ou ka rivé an koté, an moun la, pèsonn pa enmen'y, tout moun rayi'y, pèsonn pa lé'y, mé ou, kisa ou ni pou ba? Kisa ou ni pou ba? Ès ou sa fè konprann, mé si yo pa enmen'w, mé mwen, mwen enmen'w. Pa ni pwoblèm, pa enbiété kò'w. Si ou ni an ti pwoblèm, mwen la, ou pé aplé mwen. Mé kisa ou ni pou ba? Ou ké di mwen konsa, wi frè, menm si an vié ti loto man ni, mé menm si ou ni an vié loto, sé pa grav. Ou pé chayé'y lopital, ou ka mennen'y lopital-la, vié loto-a kay viré monté, vini bò kay-la ankò. Mé ou ni an bagay pou ba, ou ni an sèvis, ou ni an lanmou ou ka ba. Tou sa nou ka fè pa ka dépann di sa nou ni, mé sa Bondié mété andidan nou. Enbleman, man ka di sa. Lè mwen vini, mwen wè pastè, mwen wè pastè près fatigé, pastè pa ka rété lontan épi pati. Mwen di pastè, mé alé pran ti konjé'w, mwen ka ranplasé'w. Mé mwen té ni bagay mwen té ba. Wi, mé sé sa. Mwen pa bizwen gran choz, gran zafè. Ében, pastè, alé fè ti konjé'w. Mwen té di mwen pa té ka palé, mé Bondié béni mwen, mwen ka viré palé, ében, alé fè ti konjé'w, mwen ka viré palé. Mwen té ni an bagay mwen té ba. Èske senp, bagay senp, pa anlo gran zafè, anlo bagay konpliké, anlo pwotokòl, Bondié ka itilizé nou, nou pa ka menm wè. Mé wi, é kan ou ka gadé an Bib-la, sé sa ki la. Yo ka monté lapriyè. É pandan yo ka monté lapriyè, pwogram-lan entèwonpi, yo ka jwenn an boug, yo ka yenki ba'y lomòn. Yenki ba'y lomòn, ka ba'y lomòn. Mé si Pyè épi Jan pa té vini jou-tala, i té ké ka ni lomòn toujou. Mé si sé pa ou ki anlè chimen Bondié pou Bondié itilizé'w, ki moun ki ké la? Ki moun Bondié ké itilizé? Ki moun Bondié ké sèvi? Sé pa mwen Bondié di, sé ou i di. Menm si mwen sé pastè, sé pa mwen i lé. Sé ou i lé ki ay fè travay-tala. Èske ou ka wè? Pa ni zafè étikèt. Dépi Bondié jwenn an enstriman, an tjè, silon volonté'y, Bondié ka itilizé'y. Dépi ou selon le cœur de Dieu, mé Bondié ka itilizé'w nenpòt ki moun-lan. Sé sa pou nou aprann. É sé sa Pyè épi Jan ka fè. Épi lè i gadé, i di sa, i di konsa, lévé épi maché. I pa té ni lajan, i pa té ni lò, mé i ni an bagay ki enpòtan. Misié ka lévé doubout, i ka maché. É sa, délè sa ka fè'w ri lè ou ka li sèten bagay an Bib-la. Yo té ka mété'y an bò tanp-lan, i pa té sa antré. Mé gadé bien, si yo té ka mété'y asiz, si i té ka brété, i té pé antré. I té pé antré, menm si i ka brété. Èske nou ka wè? Wè la, mwen ka mennen zòt la. I té pé antré, i ka brété. I pa rantré, i ka brété, mé i té mié rété la, paske yo ka ba'y an bagay ki ka tjenn li adan menm sitiasion i yé a. I ka mentjenn li adan menm pozision i yé a. Alò, kòm sé sa yo ka ba'y, ében, i kontan, i satisfè, i ka rété adan menm pozision-an. Mé kisa ou lé lasosiété? Lasosiété pa ni ayen pou ba. Kisa yo ka ba? Yo ka ba sé moun-lan sa yo adan menm pozision-an, mé nou krétien, nou ni an bagay pou ba, pou tiré yo konsa. Nou ni an bagay Bondié mété an tjè nou pou, sé an ti afèksion, an ti tandrès, an ti lanmou, an ti konpliman. Nou ni an bagay pou ba. Nou ni an ti konpliman pou ba, jistèman, pou di, ben, mé sé konsa. Lasosiété ka di konsa, ou pa vo ayen, mé ou lè ou rivé ka di, mé non. Bondié ka fè pou an moun fòmidab. Lè ou di sa, i ka réfléchi, i ka analizé kè i pa ba'w on sitiyasyon ki chanjé èspwa. Alò, Pyè di, ében, lévé, épi gadé, mé Pyè pa di lévé épi débouyé kò'w, i pran'y pa lanmen, i édé'y, i ka alé pli lwen ki sa té pou yé. I pran'y pa lanmen, épi i di konsa, i ka fè'y lévé. Lè on moun adan sitiyasyon, ében, nou osi, nou aprann pou pran'y pa lanmen, fè yo lévé. Nou aprann pou édé yo, fè yo lévé an sitiyasyon, fè yo sòti, édé yo sòti andidan sitiyasyon yo yé a, é si yo pa ni pyès pèsonn pou fè'y. Mé sé nou Bondyé lé ki fè'y. Sé nou Bondyé ka chèché pou fè'y. Sé pa léta sivil, sé nou. É kisa Bib ka di'w? Ében, lè i vini, pyé'y épi chivi'y, i vini fèm. Aktyèlman, ni on lòt bagay ki ké pasé. I di'w, dan son, misyé doubout. É misyé ka maché. Mé misyé, i sav sa i té lé. I sav sa i té lé. O débi, i sav sa i té lé, sé té lomòn. Mé aktyèlman, i sav sa i lé ankò plis. Sé pa lomòn i lé. I dwèt té ni koumansé ni asé épi sa, lè i gadé, lè Pyè di, man ni on lòt bagay, i dwèt, ében, aktyèlman la, i di konsa, bon, zafè mwen ké ranjé, paskè misyé ni on lòt bagay pou ban mwen. Ében, lè i di konsa, misyé, lè misyé maché, aktyèlman misyé ka antré an tanp-lan san lajan kon Pyè épi Jan. Pyè épi Jan pa té ni lajan, li osi, i ka antré an tanp-lan san lajan osi, pa ni ayen. Èskè nou ka wè? I ka antré san lomòn, san lajan, mé i ka antré épi gérizon'y. Nou pé pa sa ba sé moun-lan sa lasosyété ka ba yo kòm dabitid. Mé nou kay ba yo on lòt bagay Bondyé mété andidan nou. I sé pé kè nou pa menm konnèt valè sa nou ka ba yo a. Nou pa konnèt kapasité, nou pa konnèt éfikasité, nou pa konnèt pwisans sa Bondyé ka ba nou an. Mé lè Bondyé mété'y andidan nou, Bondyé ka transfòmé'y, Bondyé ka fè mirak épi'y. Mwen ni on ti bolonm mwen. Papa madanm mwen mò. Mé ti bolonm-lan, lè papa té ka koumansé vini, papa madanm mwen, bopè mwen té ka vini Alzheimer, sé li ki té ka pran'y épi té ka monté'y, té ka tchoupé li'y. Mwen di, Bondyé, ki mannyè mwen ka fè di ti bolonm-lansa? Mwen mélé la épi sa, mwen poko twouvé on moun ki pé di alaplas mwen. Ki mannyè mwen ka fè di papi mò? Mésyé, mésyé, mésyé. É mwen pa lé frajilizé'y, sa rèd pou di. Mwen menm, sa ja fè mwen on kou. É ki mannyè mwen ka fè pou mwen di sa? Épi mwen di kanmenm, atann, Tousen, ou sav papi ka kouri an syèl-la toupatou, en. Man pa twouvé dòt mannyè man té di sa. Donk, i konprann, papi mò, mé pa chagriné kò'w, i sové. I konprann. Mé ou wè mannyè Bondyé édé mwen. Ében, épi i ri, épi i konprann, mwen di non, sé nou ki ka viv sa isi-a la. Mé lòt koté-a, papi pa janmen malad, en. Papi pa tay janmen, lòt koté-a, i ni tout tèt li. Mé nou, sé nou ki ka viv épi sa isi-a la. Sé nou ki adan tout kalté soufrans isi-a. Mé papi pa konnèt isi-a. Donk, i byen, mé sé nou ki pa byen. Épi, i réyalizé ke, éfèktivman, i pa ni pwoblèm. Pwoblèm-lan, i travèsé, mé i san pwoblèm-lan laba. Sé isi-a pwoblèm-lan yé anlè latè. Épi sa rékonfòté'y. Èskè ou ka wè, lè ou mélé, mannyè Bondyé ka vini a sékou ou. Mannyè Bondyé ka, mé pou té envanté, pou té twouvé on bagay konsa. man pa té pé fè diféraman, mé i konprann mwen kanmenm. Donk, ou ka wè, adan dé sitiasion difisil, Bondié ka vini a sékou de nou. Bondié ka édé nou. Épi, misié antré an tanp-lan. I antré andidan tanp-lan. I pa ka brété. I antré, i ka maché. Mé anplis di i ka maché, kisa i ka fè? I ka soté. I pa té ka soté, i ka soté. Épi non sèlman i antré adan lòt dimansion, i ka louwé Bondié. Frè épi sè, nou ka souzèstimé sa nou ka fè ba sé moun-lan. Nou ka souzèstimé sa nou ka di yo. Nou ka souzèstimé sé ti pawòl rékonfò-la. Nou ka souzèstimé an jès damou. Nou ka souzèstimé an ti jès dè konpréyansion. Nou ka souzèstimé an ti jès dè vizit nou rann yo. Sé nou ki ka souzèstimé sa. Bagay-la ka fè an plen bagay an lavi sé moun-lan nou pa ka wè. I ka pòté dé mirak an lavi yo ki nou pa ka wè. Nou, nou sé an enstriman, sé pa nou ki ka viv li, sé yo ki ka viv li. Ében, lè Jan di konsa, ce que j'ai, je te le donne, Jan di sa, mé Jan, pétèt, i pa té pansé kè misié té kay soté konsa andidan tanp-lan. Mé i wè misié ka soté, i pa ni kantik, mé i ka chanté, i ka louwé Bondié. Èskè nou ka wè dimansion linité, dimansion lè Bondié mété an bagay andidan nou, épi nou ka kité Bondié itilizé nou? Lè Bondié mété dé sajès andidan nou, dé pawòl dè sajès, lè Bondié mété dé révélasion, lè Bondié mété dé solision, tout moun ka chèché, pèsonn pa sav ki manniè pou fè, Bondié ka di nou, bon, sé konsa pou fè sa, épi tout bagay-la réglé, solision-an ja la. Èskè nou ka wè, nou ka kontan paskè tou sa sé mirak ki la. Nou pa ka wè'y, mé i ka fèt an lavi sé moun-lan. Menm si ou alé, an moun pati, ou ba'y an ti pawòl dè rékonfò, ou ba'y an ti ankourajman, an ti konsolasion, ou pa sav sa sa ka fè épi'y. Pou ou sa pa ni enpòtans, mé lè i rivé laba, i ka di'w, Bondié, Bondié, si ou sav sa ki té rivé mwen, mwen trapé an jwa, mwen té kontan an avion-an, mwen té ni an konsolasion lè mwen rivé an avion-an, épi sa té fini, pwoblèm-lan té réglé. Ou fè an travay ou pa menm konnèt. Lèspri Bondié fè'w, mé travay-la, lè Sentèspri kontinié, épi mirak ka fèt, mirak ka fèt an lavi sé moun-lan san nou wè. I ni anlo mirak ki ka fèt é nou pa sav. Nou ka kriyé mirak, mirak sé pa anlè moun-lan épi ka maché sèlman. Mirak sé an lavi moun-lan, andidan'y sa ka fèt, travay ka fèt, mantalité'y ka chanjé, konpòtman'y ka chanjé, léta dèspri'y ka chanjé. Lidé'y ka chanjé, i pa menm moun-lan, i pa menm manniè, poutji dépi jou i jwenn nou, Bondié mété nou anlè chimen'y, nou té ni an bagay, Bondié mété'y andidan nou, alò Bondié mété'y andidan nou, nou di nou pa ni lajan, nou pa ni lò, nou pa sa palé bèl fransé, mé man ka di'w sa, mi sa Labib ka di, épi bon, épi tout bagay ka fèt. Èskè nou ka wè? Èskè nou ka konprann? Pa konsidéré nou sé dé initil. Non, annou tiré sa an tèt nou. Nou sé dé moun, nou pa menm sav ki moun nou yé. Nou sav nou sé anfan dè Dié, mé sé pa sa sèlman. Nou sé dé enstriman. Kon Pyè épi Jan. Pyè épi Jan, gadé, boug-tala, i sòti konsa. É Labib ka di'w, tout moun-lan, tout moun ki té konnèt li, tout moun sa ki té ka antré an tanp-lan, té ka bay lomòn, épi ki pa té ka bay gérizon, ében, paskè sé pa té yo ki té pou ba li. Yo sé lomòn yo té sa ba, pi rété, pi tyenn pozision, mé Pyè épi Jan, sé gérizon pi sòti konsa. Donk, sa ki vé di kè tout moun pa ka ni menm don, tout moun ka ni an don diféran, mé Labib ka di'w, tout don Bondié ba légliz-la, sé pou litilité komin. Wè, sé pou litilité komin. Sé pa pou moun fè ganm, sé pa moun santi yo prélè, sé pa pou moun fè piblisité ba légliz, mé sé pou litilité komin. Sé pou bénédiksion Bondié. Bondié ka béni. Lè nou ka di Bondié ka béni, Bondié pé pa béni san nou. Sé pa vré. Nou sé dé enstriman, sé nou i chwazi. É sé nou ki pou pòté bagay-la pou moun-lan trapé bénédiksion, trapé gérizon, trapé konsolasion-an. Alò, nou sé ki moun? Kisa nou risivrè? Kisa nou ni? Mé si nou ka wè kò nou sèlman kon dé sové, alò nou pa ni gran choz. Si nou ka wè kò nou kon dé évanjélik, nou pa ni gran choz. Mé si nou ka wè dé enstriman pwisan, senp an lanmen Bondié, nou ni an bagay. Nou menm pa menm sav sa nou ni an. Mé lè nou ka pati, Nou ni an kòtèj bénédiksion ka pati épi nou, nou ka pasé toupatou nou pasé. Lè Bondié bizwen rékonfòté an moun, kèlkèswa kondision'y, Bondié ka itilizé nou san nou sav. É nou pa kay sav toujou. Nou pa konnèt éfikasité sa. Tout ti jès lanmou, tout ti jès konpréyansion, tout ti jès rékonfò, tout ti pawòl rékonfò, tout ti pawòl sajès, lè ou ni, ba li, pi i santi kò'y bien. Ba li, pa pè ba li, pi i santi kò'y bien. Mé i ni an manniè ou ka ba li. Fo pa ba li kon sé moun-lan yo ka ba lomòn, kon dé moun yo ka di moun-lan Labib di, mé yo ja ladjé moun-lan. Kon yo ka di'w pou viris-la, dé distansiasion. Lè nou ka ba moun-lan an ti pawòl rékonfò, nou ka ba li épi lanmou, nou ka ba li épi jwa, nou ka ba li épi tjè kontan, mé nou pa ka ba li adan an éta de sipériorité paskè nou konvèti. Mé nou ka ba li épi senplisité de kè. Sé sa. Alò, misié vini, misié ka soté. É tout moun gadé, yo gadé, yo di konsa, mé sé té misié ki té la, misié ki té asiz la. Ében, lè ou wè moun-tala kay travèsé chimen'w, i pa kay janmen menm moun-lan. É moun ké di, mé madanm-tala, an pa tann, mwen ou té ka palé épi, mé mwen i chanjé tèlman, kisa ou di la? Ès ou ka wè? Kisa ou fè la, mwen pa ka konprann, mé i té raté manniè ou palé épi, épi mwen i ja chanjé, mwen i dosil. Èskè ou ka wè? Yo dan létònman, yo pa ka konprann. Kisa ou di ti bolòm-lan? Ti bolòm-lan té an manniè, mwen pa ka, mwen souri ba'y, épi mwen i chanjé, mwen i ka réponn mwen lòt manniè. Wi, i dan létònman. Ou pa fè ayen, sé Bondié ki fè sa i dan lon i pran'y, épi i fè an travay épi'y. Èskè nou ka wè ki manniè nou ka santi nou fiè di èt yich Bondié é nou sé an enstriman an lanmen Bondié? Ou pa oblijé pastè pou fè sa. Chak moun-lan ni an don diféran, mé pou litilité komin, nou ka mété ansanm, nou ka mété ansanm é nou ka travay ansanm pou Bondié. Nou pa ka travay pou piblisité légliz-la, mé nou ka travay pou Bondié. Sé diféran. Èskè ou ka wè, la isi, ében, lè i di konsa, misié boug-tala, misié té ka mandé lomòn, misié té asiz bò tanp-lan touléjou. Mé ki manniè misié ka fè la, ki manniè sa misié ka fè la? Ében, boug-la, moun pa menm konnèt non'y. Sa vé di kè ou pa bizwen konnèt zafè moun-lan pou pé édé'y. Ou pa bizwen konnèt tout zafè, la i pasé, la i pa pasé, pou édé'y. Nou pa konnèt non misié, pèsonn pa di non'y. Tandi kè lòt koté-a, yo di'w konsa sé Éné yo té ka kriyé'y. Mé isi-a, nou pa konnèt non'y. Sa vé di kè fòk li rèsté dan lanonima. Dépi Bondié ka aji an lavi'w, dépi Bondié ka itilizé'w pou travay, pou pòté sa ou té pou pòté ba'y la. É sé sa. Épi lè misié kontan, misié pa ka kité Pyè épi Jan pyès koté, pa ka ladjé yo. Lè ou wè ou fè sa Bondié té di'w fè a. Lè ou wè moun-tala ka ataché kò'y a Bondié, pèsonn pa ka fè'y ladjé'y. Pèsonn pa ka fè'y ladjé Bondié. Pèsonn pa ka fè'y ladjé lévanjil-la. Pèsonn pa ka fè'y tjilé, paskè ou fè an bagay la, épi sé li sèl ki sav ki koté ou fè, sa ou fè a, sa ka pòté ba'y. Sé li yonn ki sav. É lè i la, ayen pa ka déstabilizé'y. Èskè ou ka wè? Donk, nou pé pa souzèstimé sa nou ka fè. Nou pa ka wè rézilta, mé Bondié ka wè'y. Bondié sav sa ki pasé. Fanmi li sav sa ki pasé. Lantouraj li sav ki manniè i té yé. Lantouraj li sav ki manniè i vini. Bon, Bondié kay béni nou. Apati di aktièlman, annou kité Bondié travay andan nou. Lè ou ka pati, Bondié, mété an moun anlè chimen mwen pou mwen ba'y rékonfò. Mété an moun anlè chimen mwen ba'y an konsolasion. Bondié, mété an moun anlè chimen mwen, sé konsa pou nou pati. Poutji? Paskè, kòm aktièlman ou pa sa évanjélizé ankò, mé ou pé fè'y diféraman. Mé si ou pé pa alé dèyè yo, di Bondié mété yo anlè chimen'w. Bondié kay mennen yo anlè chimen'w, piskè nou pé pa fè sèten bagay ke nou té ka fè avan. Mé Pyè pa té chéyé. Yo té ka monté lapriyè, épi yo jwenn li. Mé la osi, sa ka sèvi nou an bon ègzanp. Yo déjanjé pwogram yo pou réponn a an bizwen prési. Yo pa réponn a lirjans, mé ils ont répondu aux besoins. Ében, lè Bondyé ka itilizé nou, sé pa pou nou réponn a lirjans, sé pou nou réponn a an bizwen. Nou, nou ka wè kè sé lakonvèsyon i bizwen. Bondyé, sé pa konsa Bondyé ka wè sa. Bondyé ka wè, i ka koumansé an mach aryè pito pou alé pa douvan. É nou, nou ka wè sé konsa i bizwen. Bondyé ka wè sa an lòt mannyè. É lè ou ba li, i sé pé kè i pa ka vini isi-a, mé i twouvé an légliz éti ka réini kò'y pou kouté pawòl Bondyé. Èskè nou ka wè? I pa oblijé vini épi nou, mé dépi i ka twouvé an koté, dépi i fè kon boug-la, i al an koté, i ka soté, i ka louwé Bondyé, i bon. Èskè nou ka konprann? Alò, kèlkèswa sa nou ka fè a, pa souzèstimé'y. Pa souzèstimé. Menm si i mété kò'y anba lalwa, sé pa grav. I ni konvèti. Dépi i pa mété kò'y témwen. Mé si i vini isi, sé an bon témwen ankò. Donk, zòt konprann sa mwen di a, an pa ka antré adan ti détay. Ében, Bondyé béni nou. Épi sé sa, nou sé dé enstriman an lanmen Bondyé. Ki nou jenn, ki nou pa jenn, nou sé dé enstriman, nou tout la. Nou tout la. Nou tout, tout, tout. Mé sav kè Bondyé bizwen nou. Sav kè Bondyé mété an bagay andidan nou. Épi fòk nou ka itilizé'y. Kité Bondyé sèvi di nou. Amèn. Ében, Pyè épi Jan, yo té kontan, mé Pyè épi Jan, lè i gadé, tout moun té ka gadé yo, konsidéré yo sé dé dyé. Ében, sé la i fè yo konprann, non, sa nou fè la, sé pa nou ki fè'y. Sé pa épi lafòs nou, sé pa épi pwisans nou, sé Bondyé ki fè'y. Sé la i montré yo. Mé mwen ka konprann kè yo té tèlman étoné kè yo pa ka rivé konprann ki mannyè ou fè misyé ka soté, misyé ka louwé, misyé ka soté, é misyé pa té ka soté. Donk, ében, nou osi, nou ka étoné lè nou wè travay-la Bondyé ka fè épi sé moun-lan, lè nou édé an moun, lè nou pòté an ti konsolasyon, lè nou pòté an ti ankourajman. Menm si sé an krétyen osi, sa ka rivé, Bondyé ka mété an krétyen anlè chimen nou, pou nou rèlvé'y, pou nou rèmonté'y, pou nou sékouwi'y. Amèn. Ében, Bondyé béni zòt tout, frè épi sè. Épi pastè, mwen ka viré ba'w mikwo, Bondyé béni'w osi. Mèsi, pastè Jean. Béni soit le nom du Seigneur. Alélouya. Annou rimèsyé Sényè. Mèsi Sényè. Mèsi Jézi. Alélouya. Amèn. Pawòl-la di byen. Ou wè sa? Sa ka désann kon an ti lo frèch, an ti lo koko frèch. Alélouya. Mwen béni non Sényè Jézi Kris. Mèsi, pastè Jean, pou sé bon pawòl. É nou ka kwè, pa non sèlman pou nou tann li non, é kité'y la. Amèn. Mé koté, sa nou ka fè épi? Nou ka mété'y an pratik. Sé vré, nou ka souzèstimé ki moun nou yé. Bondyé ta toujou mété on moun anlè wout nou. É byen souvan, nou toujou ka pansé, kisa mwen kay di? Non. Pastè Jean, sé vérité. Bondyé ja dispozé tout bagay-la andan tjè nou. I senpleman ka di'w, ouvè bouch ou. Amèn. É Bondyé kay ranpli'y ba'w. Alélouya. Tout bagay-la ja la. Sé fè'y sòti. On moun byen bizwen tann sa ou ka di a. Alélouya. Mé byen souvan, délè nou vlé palé ba moun ki pa menm vlé tann nou. Pwoblèm nou sé sa. Nou vlé édé moun ki pa bizwen èd. Mé sa ki byen bizwen èd la, nou byen bizwen nou édé yo a, délè sé ba li nou pa ka lonji lanmen. É sé yo Bondyé ka pèmèt tann nou. Donk nou ka béni nòt Sényè Jézi Kris pou pawòl li, alélouya, é pou tout sa i ja fè. Amèn. Mèsi Sényè. Ében, priyé, pandan di tan nou ka préparé nou pou la Sent Sèn, alélouya. Nou ka priyé, mété'w doubout. Amèn. Sényè, nou ka rimèsyé'w, Sényè, pou sèt gras kè ou akòdé nou. Mèsi, Papa, pou pawòl ou, ou ja mété andidan tjè nou. Sényè, i ni moun antou nou, akoté nou, anlè wout nou kè ou ka mété. É Sényè, ou ka wè bizwen yo. É Sényè, ou ja dispozé tout bagay-la andidan nou pou nou sa édé. Ou ja aplé nou, Sényè Bondyé, Pè étènèl. Édé nou koté nou kay kon Pyè é Jan. Nou pa kay gadé pwogram-lan kè nou ni an, mé nou kay gadé Senyè, bizwen-an ki douvan nou an, Pè. Senyè, koté nou kay dispozé tjè nou, vréman, koté ou kay sa itilizé nou pou glwa a'w. Nou rimèsyé'w, béni chak frè é sè. Koté nou pasé, zyé nou kay sa wè bizwen-an. É Pè Étènèl, koté lézòt moun kay trapé libérasyon yo, sitou ni on chans pou yo sa vini an mézon'w èk pou sa louwé'w, pou sa ba'w glwa pou sa ou fè ba yo. Pè, nou ka béni non'w, Senyè, pou sèt gras kè ou fè atravè pawòl ou. É nou sa wè kouman, Senyè, i ni jwa lè, Senyè, bizwen nonm akonpli. Bizwen nonm jwenn, bizwen on moun jwenn, Senyè. I ka soté, i ka maté, i ka antré an tanp ou an louwan. Senyè, béni nou koté nou sa. Senyè, sèt òm, sèt fanm ki kay fè on diférans an sosyété, on diférans andan mond-lan, é pou mennen jwa, é pou mennen délivrans, pou mennen la libèté dè louwé Bondyé. Béni chaken dè nou, Pè Étènèl, é aji pisaman. An non Jézi nou priyé é pou glwa ou, Papa. Amèn é amèn. Alélouya. Aplodi Bondyé trè fò ankò. Mèsi, Senyè. Gloire à toi, Seigneur. Mèsi, Jézi. Asiyévou. Lapé Bondyé avèk ou. Amèn.